Saluran kusuk. Lu lapar nggak sih lu? Puasa, Pong. Ya, makanya gue nanya lapar kagak. Ya kalau yang namanya puasa ya lapar, ya haus, ya haus. Pelanti ini bibir udah getar. Ya gue juga lapar ini. Woi, berisik lu pada mau maghrib. Mandi lu pada sono. Ganti gayu. Kayak lu udah mandi aja lu. Ya, udah pada begini lagi kok. Ya, Aduh, rusak. ya biarin dah. Ya, gila. Namanya juga penonton ya. Ya gila. Tuh orang nyasar kali. Iya, selalu. Iya, orang nyasar. Salah Ini mau rumah. ngapain ini lu sini? Salah udah. rumah tadi yang nyambi. Udah cepetan lu cerita, katanya mau ada cerita tuh Itu buat salah penonton. rumah. Salah rumah. Ceritanya judulnya salah rumah. Oh, cerita judulnya salah rumah. Iya. Gua pikir dia tadi nanya nyambit salah Tapi dia rumah. nyasar juga emang. Nah, nih cerita salah Salah rumah. salah rumah tuh. Ya kan? Jadi ceritanya ada apa ya? Bos nih bos. Bos mafia. Oh, ini mah tentang mafia nih. Gua banget kong, bos mafia. Iya, gua di Makau 5 tahun, gua air berjaya gua sana kong. Buset, jadi mafia lu. Kadaun. Ya terus. Makau. Ini ceritanya ada bos mafia nih. Hmm. Iya kan, bos mafia dia lagi kumpul sama temen-temennya rapat lah ceritanya. Mm-mm. Rapat. Karena kalau mafia mah biasanya punya sopir tuh, punya Iya. tangan kanan lah. Tangan kiri gak punya dia. Oh, iya. Ya kalau tangan sebelah cacat ya. Iya makanya. Udah tuh gua lupa ada berkas lupa. Ya Bos kan? itu si bosnya. Si bosnya, bos mafia lupa. Tangan kanannya kan disuruh. "Hei lu pulang ke rumah." Gitu kan. Siap bos. Ya kan. Oh, tapi jangan rumah yang tadi. Oh, nama mafia rumahnya banyak. Iya. Jangan rumah yang tadi. Yang mana? Yang di Bungalow. Oh, Oh, oh siap bos. bukan. Ambil berkas di laci. Iya. Laci mana bos? Laci kamar. Siap bos. Begitu dia. Kasih waktu lu 1 jam, jangan lama-lama. Mafia bebas, bos. Bebas. Namanya yang nyuruh enggak. Iya kan. Itu buat orang udah. Anak buahnya begitu. Wah, langsung bawa mobil kan. Tet, nyampe tuh di Bungalow. Hmm. Masuk di rumah. Des, ya kan. Wah, mana kamarnya nih kan? Wah, di atas kamarnya, naik dia ke atas. Oh iya kamar nih, masuk. Begitu masuk ke kamar ada cewek Oh. lagi sama cowok berdua. Waduh, katanya anak buahnya nih. Oh. Bini si bos selingkuh nih. Ih. Wah. Ya iyalah pasti Iya. kamar bos. Iya kan? Langsung telepon, bos, ada info penting. Info apaan sih? Kata bos. Maaf bos, istri bos selingkuh. Wah, yang benar loh. Ini saya mergokin lagi sama cowok di kamar berdua. Buset. Ngapain? Nggak tahu bos, cuman udah nggak pakai baju. Bucu. Wah, panas dong bos. Panas sih pastilah. Ya namanya mafia ya kan? Iya, apalagi Dan- bini. Iya kan? Lo beresin, karungin, buang. Buset, ditembak dua-duanya. Jeder, jeder sama anak buahnya kan. Hmm. Jeder, jeder. Mati, bungkus pakai apa? Apa sih kalau itu selimut? Daun pisang. Selimut, lo kayak lontong mayat ini. Iya. Selimut set, Hmm. buang dari atas ke bawah. Wah, dia mah bebas buangnya kan. Hmm. Lapor bos, istri sama selingkuhannya udah saya tembak. Bagus, udah ambil berkas. Waduh, cari lemari-lemari, kok laci nggak ada berkasnya. Aduh, ini berkas di mana? Bos, berkasnya di mana? Laci, laci mana bos? Yang di kamar. Ini saya di kamar udah ada laci, nggak ada. Yang di sebelah ranjang. Wah bener nih ada laci sebelah. Dibuka nggak ada juga. Ya, terus lalu gimana? Bos, nggak ada bos. Gimana sih lu? Waduh, bos salah kali. Salah gimana? Ini di laci nggak ada, apa di bawah kali, di bawah. Gua kasur. Oh, enggak, di bawah, lantai bawah. Oh. Lantai bawah kali bos, kata gitu. Kagak, gue inget banget di kamar, pokoknya di kamar. Kalau nggak coba lo lihat laci yang sebelahnya lagi. Bos, laci cuma satu. Satu gimana? Iya, enggak ada dua, kata bosnya. Satu bos. Lu masuk rumah gue yang mana? Kata dia. Yang hijau bos, rumah gua warna biru. Jadi yang ditembak tadi orang lain.